أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Цебесеб иргаялда ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц буго. Аллагьас нилъ Аллагьги лъалев, аварагги лъалев агьлуялдаса ратиялъ, бусурбабилъун ратиялъ. Гьеб Аллагьасе даим шукру гьабизе рекъарабги буго. Имам Абу ХӀанифа, рахӀимагьуллагь, дос абула, чи хвалда мекъса ккеялъе сабабадаса сабаб бугила чияс живго бусурманлъун ватиялъе шукру гьабичӀогун тей. Ресги букӀаго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ ратизе я Аллагь лъаларел, я авараг лъаларел гьединал къокъаялдаса. Жакъа нилъеда нилъго гӀадинал гӀемерал миллионги миллиард гӀадамалги рихьула руги гӀадинан. Хадубги Аллагьасе рецц буго нилъ гьел аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ирс жидее щварал гӀуламаалги рокьулел, гьездаги нахърилълъунеб агьлуялдаса ратиялъ. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб махлукъат бижун бугеб къагӀидаялъухъ нилъ балагьараб мехалъ, нилъеда бихьула кутакалда гӀемераб гӀажаибаб жо гьаб бижиналда жаниб. Щибаб жоялда Аллагьасул жаниб бугеб хӀикматги. Нилъ балагьараб мехалъ, нилъ инсан руго махлукъаталъул цо бутӀа. Махлукъат ила абула Аллагьас бижанщинаб кинабниги жоялде. Нилъ гӀадамахъ балагьараб мехалъги, нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадамал ратула рижун, цо-цо гӀадамал рукӀуна жидее Аллагьас боцӀи-мал кьун бечедал, цо-цо гӀадамал рукӀуна язихъал, мискинал, Аллагьас боцӀи-мал кьечӀел. Гьединго нилъ балагьараб мехалъ цо-цо гӀадамал Аллагьас рукӀуна сахлъи жидее кьурал, къуват бугеб, гьединал рижун, цо-цо гӀадамал руго Аллагьас рижун, жидее цинги дудинаб къуватги сахлъиги кьечӀел унтарал. Гьединаб гӀемер батӀа-батӀаяб тайпа гӀадамазул бихьула нилъеда Аллагьас бижун. Аллагьасда кӀоларого букӀун гуро букӀараб доб киналниги цо къагӀидалде рачине. Щибалда жаниб щивав чиясе буго Аллагьасул маслахӀат, досие лъикӀлъи, нилъеда лъалеб букӀа доб, лъалареб букӀа. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб аят буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Нужедайила ккезе рес бугила чанги жо, нужее жиб бокьулареб, гьединаб жо букӀине рес буго, цинги нужее жиб рихараб, амма гьелда жаниб нужее лъикӀлъи бугеб. Хадуги ТӀадегӀанав Аллагьас абуна: «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Рес буго гьединго нужее цо пуланаб жо бокьизе, амма гьелда жаниб нужее квешлъи бугеб. Инсанасул гӀакълу буго жинде гӀадад гӀорхъи бугеб. ГӀорхъи бугеб буго инсанасул гӀакълу. КигӀан гӀакъилав чи ватаниги, досул Аллагьас кьураб доб гӀакълуялдаса тӀадехун жо досда бичӀчӀинеги кӀоларо, лъазеги кӀоларо, цинги досул доб гӀакълуялъ жиндирго бугеб даражаялдаса тӀадехунги жо бихьизеги долда кӀоларо, бичӀчӀинеги кӀоларо. Аллагьас кьураб къадаралда гурони. Гьединлъидал цинги инсанасда ракӀалде ккезе рес буго доб аяталда Аллагьас абулеб бугеб, чанги жо букӀуна нилъеда ракӀалде кколеб, гьале гьаб жо дие бугеани, гьаб гӀумруялда жаниб дие цоги жо къварагӀинароан, гьалъулъ бугоан дие лъикӀлъийила. Амма гьелда жаниб чанги гьединаб жо бугила Аллагьас кьечӀогун тараб гъолда жаниб дуе инсанасе квешлъи букӀиналъ. Чанги гьединабго букӀуна, нилъеда тӀаде бачӀараб хӀалбихьи букӀа, унта-щокълъи букӀа, щиб букӀаниги Аллагьасул рахъалъан бачӀараб, нилъее жиб бокьулареб, амма нилъеда лъалареб долъул жанисеб рахъ нилъее лъикӀлъи бугеб. Гьединаб букӀине рес буго. Нилъеца пикру гьабураб мехалъ, тарихалдеги раккараб мехалъ, Къуръаналда жанибги авалалдаса ахиралде щвезегӀан гӀемерал къисаби руго ТӀадегӀанав Аллагьас рехсола, хасго Бану Исраилазул. Дов Аллагьас къисаби рехсеялъе гӀилла букӀуна, цинги дол умматахъан ккараб жо нилъехъан ккунгутӀизе, ялъуни цо нилъерго умматалъул гӀадамазул мисал бачун батанани, дозие ккараб нилъеца добго жо, добго гъалатӀ гьабунгутӀизе, нилъеца цӀунизе, нилъее мисаллъун бачӀараб букӀуна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабияв вукӀана, гӀемер машгьураб къисаги буго, СагӀлабатил абун. ГӀадамазда гъорлъ машгьурав дов бахиллъиялъул рахъалъан. Байбихьуда дов вукӀуна аварагасда иманги лъурав, даим машгидалде хьвадулев, машгидалда жаниса вахъинего вахъунарев, гьагъадинав чи вукӀуна, тӀубанго Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталъе живго кьурав чи вукӀуна дов. Амма мискинлъиялъул рахъ босани, гӀорхъолъа араб мискинлъи букӀуна. ХӀатта дов как бан лъураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов аскарав гьаризегӀан, дугӀа гьабизегӀан чӀечӀогон, кӀанцӀун вахъун дов уна. Цо къоялъ аварагас цӀехола досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я СагӀлаба, гьеб жо цо мунафикълъиялъул гӀаламат гьечӀищила дур? Мушайила как бан лъураб хӀалалда кӀанцӀун вахъунев? Щай машгидалъуса къватӀиве лъутизе жигар бахъулеб?» СагӀлабатица абула: «Жиндирги хъизаналъулги цо буго тӀасан ретӀулеб жо, жинца тӀубанго черх бахчулеб». Какие нилъеда лъалаха бахчизе кколеб бакӀ букӀуна, бихьиназулги букӀуна, руччабазулги букӀуна, бихьизабураб гӀаврат, гьагъадинан тӀубанго черх бахчулеб жо нижер гьечӀо, гьале гьаб цо тӀасан ретӀулеб хиркъат гурони, халгӀат тӀасан ретӀулеб гьаб гурони гьечӀо, гьелцинги доб авалалдаго бищун лъикӀаб как бугин абулаха нилъеца, авалалда гӀужда бараб, как ахӀараб хӀалалда бараб. Гьагъаб какил авал хиралъи дой чӀужуялъе, хъизаналъе щвезе гьедин дун рокъове унила абула цинги СагӀлабатица. Дов асхӀабзабазда гьоркьоб досул цӀар машгьурлъун букӀуна ХӀаммаматул масжидила абун, машгидалъул миккийила, гьедагӀанги гьанив жанив чӀел босарав. ГӀемер дов мискинлъиялъ кӀвейкӀун дос аварагасе гьарула: «Бичасул авараг, дур дугӀаги Аллагьас нахъчӀваларин, гьарела БетӀергьанасде жинде боцӀи-мал кьейила», – абун. Бичасул аварагас абула: «Я СагӀлабатила, дуе лъикӀ гьечӀищила дун гӀадинан, авараг гӀадинан вукӀине? Мискинго вукӀине, дуда лъалищила, СагӀлаба, гьале гьав сверухъ вугевщинав мугӀрул щобал жиндие бокьун хадусан месед гӀараслъун жинда цадахъ рилълъан холел, жинца тӀаса бищараб гьаб мискинлъи буго, дуе гьедин лъикӀ гьечӀищила?» Кинго СагӀлабатие цинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жавабалъ рекӀее асар гьабуларо. Досие къварагӀаб жаваб доб букӀинчӀо. Заман араб мехалъ нахъеги гьарула аварагасде: «Бичасул авараг, гьарейила БетӀергьанасде жинде боцӀи-малила». Гьанже нахъеги аварагас абула досде, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна досде: «Дуе лъикӀ гьечӀищила гьединан вугеб хӀалалда вукӀине?» Кинго асар гьабуларо, лъаб абизеги дов цинги аварагасде гьарун вачӀуна, дос абула аварагасде: «Бичасул аварагила, Аллагьас гьеб боцӀи-мал жинде кьунани, жинца жинде кьуралдаса садакъа-хайрат гьабизе буго, цоги-цоги мискинал сахӀабиязеги дица квер чӀвазе буго, гъазаваталъе ккаралъуги дица кьезе буго нафакъа, гьединаб лъикӀав чилъун дун вукӀине вуго». Гьебмехалъ цинги ТӀадегӀанав Аллагьасде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьарула СагӀлабатие бечелъи кьейила абун. Доб къоялда аварагас цинги абуниги досда доб бичӀчӀинчӀо. Гьанже заман араб мехалъ СагӀлабав цӀикӀкӀине байбихьана боцӀи-мал, гӀиядлъе жо рукӀуна досул, гӀемерлъула, цо заман араб мехалъ цо как биччазе байбихьула, цо заман инда кӀиго как биччала, жамагӀаталдаса эркенан ккун тӀагӀине башвала, щай, доб боцӀи-мал цӀикӀкӀанагӀан долъие бербалагьиги къварагӀунеб букӀиналъ. ПалхӀасилалдаги сахӀабияца абула, гьев СагӀлабатицайила, машгидалъул миккийила жинде букӀараб доб цӀар хисанила гӀиял вихьила абураб жоялде. Заман араб мехалъ, жамагӀат как гуреб рузманго биччазе байбихьана. БоцӀи цӀоло гӀемерлъун, Мадиналъул цо чӀинкӀиллъиялде, цо рагӀавлъиялде ине ккана, дозе балагьизеги, цинги дов хьихьизеги. Гьанже гьагъадинан вугеб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул аят бусурбабазде рещтӀараб мех букӀана доб, нужер бугеб боцӀи-малалдаса закагӀат кьейила. КъагӀида бачӀана, гьади-гьадинаб пуланаб боцӀи-мал бугони, гьелдаса гьадагӀанаб къадар закагӀаталъул кьейила, закагӀат тӀад гьабулеб аят бачӀана. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабияв ритӀана бечедал, боцӀи-мал жидер гӀемер бугел асхӀабзабахъе, Аллагьасул рахъалъан гьадинаб амру бачӀун буго, аят рещтӀун буго, цинги нужехъе гьаб щвезабизе ниж рачӀун руго. Кинацаго къабул гьабула, гьагъадинанго СагӀлабатихъеги ритӀула кӀиго сахӀабияв. СагӀлабатица цинги рачӀинахъего, гӀемераб боцӀи-мал бугев чияс дос разилъечӀолъи бихьизабу, гьеб щиб жойила, гьединаб жойищила букӀунеб. Цинги гьеб аварагас тӀад лъураб магъало бугила чӀезабуна, цинги разилъичӀо, кьечӀо СагӀлабатица. Гьанже дов гъодинан рачӀараб мехалъ, цӀакъ ракӀги хун пашманго сахӀабиял нахъе рачӀараб мехалъ, аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, балагь бугилаха дуе, СагӀлаба, балагь бугила дуе. ТӀад-тӀадвуссун абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цо заман араб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьас гьав СагӀлабатил рекӀелъ букӀараб нифакъалъул асар загьир гьабизе Къуръаналъул аят рещтӀана. Къуръаналъул аят рещтӀана, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, аварагасехун хитӀаб гьабун: «ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين». Я Бичасул авараг, гьел гӀадамалила Аллагьасе жидеца къотӀи кьурал, Аллагьас нижее цо пуланаб боцӀи-мал кьунани, нижеца гьелдаса къватӀибе садакъаги гьабизе буго, лъикӀал гӀадамаллъунги ниж рукӀине ругойила. «فلما آتاهم من فضله», Аллагьасул рахъалъан, Аллагьасул цӀобалдалъун дозие доб кьураб мехалъ, «بخلوا به», гьел бахиллъана. Аллагьас кьезего кьураб мехалъ гьел бахиллъана, «وتولوا وهم معرضون», гьезги нахъ чӀвана Аллагьасул рахъалъан бачӀараб. «فأعقبهم نفاقا في قلوبهم», гьезие цинги гӀакъубалъун гьабизе буго, гьезул рекӀелъ нифакъ лъезе буго, кидалъагӀан, «إلى يوم يلقونه», цинги Аллагьгун дандчӀвалеб къо тӀаде щвезегӀан. Щай дозие доб? «بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون», Аллагьасе кьураб къотӀиялъе жал хилифлъиялъ, Аллагьасе цинги доб кьураб къотӀиялъулъ доз гьереси бициналъ. Хадубги ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго аварагасдехун: «ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم», гьезда лъаларищила хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасда лъалеблъи гьезул рекӀелъ бугеб балъгоябги, гьез бахчарабги кинабниги жо, «وأن الله علام الغيوب», Аллагь вуго кинабниги жоялъул лъай жиндихъ бугевила. Гьагъадинан аят рещтӀана. Доб аят рещтӀараб мехалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, уна СагӀлабатихъе: «Я СагӀлаба, дур хӀакъалъулъ Аллагьу ТагӀала аят бачӀана». Гьанже доб аят бачӀараб мехалъ цо цӀакъго ракӀ хӀалада чӀечӀогон, къиркъизе лъуна дов, кигӀан жинде захӀмалъаниги жиндир бугеб боцӀи-малдаса кколеб къадарцин гуреб цо жиндаго данде гьабизе кӀварагӀанасеб жо садакъаги босун, закагӀат, Аллагьас жиндир боцӀи-мал тӀад лъураб доб кьезела вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов аварагасухъе дов вачӀиналъулги гӀилла букӀана доба, доб нифакъ, мунафикъила абураб цӀар жиндаго хурхунгутӀизе аят бачӀун бугелъул досул хӀакъалъулъ рещтӀараб. Гьеб мехалъ цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ чӀвала досул садакъа. Нахъе витӀула. Аллагьасул рахъалъан диде амру буго, дур закагӀат босуге. Гьанже цинги жувала дов СагӀлабат ботӀроде ракь хъван, цо гӀакълуялдаса арал жал гьаризе, цинги добаги гӀалимзабаца тафсир гьабулел гӀалимзабаца хъвалеб буго, добги досул мунафикълъи букӀанила, хӀалаб бугеб жо букӀанила дос доб. Дос доб бакӀалъ Аллагьасе тавбу гьабун букӀараани, Аллагьас тавбу досул къабул гьабизе букӀана. Лъеда лъала тавбу инсанасул рухӀ мукъулкъалде щвезегӀан тавбу къабул гьабула. Дос тавбу ракӀ бухӀун букӀинчӀила досул, дов хӀалав вукӀанила ракӀ бухӀараб хвелги гьабун. Гьанже авараг, гӀалайгьиссалату вассаламги цевеса араб мехалъ, Абу Бакар асхӀабас заманалда вачӀуна дов динанго закагӀат босун. Абу Бакар асхӀабас абула: «Бичасул аварагас нахъ чӀвараб жо дида кӀоларин босе». Нахъе витӀула. ГӀумар асхӀабас заманалда вачӀуна, ГӀумар асхӀабас абула, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ чӀвараб, гьесул халифасги нахъ чӀвараб, дида гьеб кӀоларила абун, досги нахъ чӀвала цинги. Гьагъадинан цинги мунафикълъиялда гьагъадинан хвезеги хола, гьагъадинан къисмат ккола СагӀлабатил, доб бакӀалъ Аллагьас цинги жинде кьураб масахӀаталда цинги долда разилъун чӀезе кӀвечӀолъиялъ. Гьаб бакӀалда жанибги кӀудияб дарс букӀуна нилъее. Цо бугонани, гӀемер жо букӀуна нилъеца Аллагьасе къотӀи кьураб, БетӀергьан Аллагь, цо пуланаб жо дир тӀаде бачӀараб хӀалбихьи гьаб дуца дида тӀаса босанани, дица пуланаб садакъа гьабила. Ялъунани дица пуланаб цо чамго моцӀалъ кӀал кквела, яги цоги-цоги цо машгид-мадраса балелъул гӀарац кьела, я дица цо щиб бугониги гьабилайин къотӀи кьола инсанас. Гьеб буго хӀалбихьун, цинги гьединан билълъанхъулеб къагӀидаги буго гьеб. Пуланаб жо рагӀалде бахъине бокьараб мехалъ, доб Аллагьасе къотӀи кьолеб. Аллагьасе къотӀи гьабула, гьаб пуланаб жо дир рагӀалде бахъани, дица цинги гьалдасан дие гьеб тӀубаялъухъ цо пуланаб жо гьабила абун, къотӀиха Аллагьгун гьабулеб. Гьанже жакъаги нилъеда гӀадамалда гьоркьоб гӀемер жо данчӀвала, гӀемер батӀал гӀадамалги данчӀвала. Доб Аллагьасинги доб дозул хӀажатги тӀубараб мехалъ, тӀаде бачӀараб балагь батани добги тӀаса босараб мехалъ, цоги-цоги дозие къварагӀараб жоги Аллагьас кьураб мехалъ, гьеб мехалъ инсанасдаха, инсан гьединав чи вуго, кӀочона сон сверекъад жиндир букӀараб ахӀвал-хӀал. Гьанже гьаб бакӀалда къеркъезе лъугьуна чи. ГӀемер бихьараб буго гьеб. Мисалалъе, пуланав чи кӀалъан вачӀуна, валлагьила, Аллагьасе къотӀи гьабун букӀана, цо пуланаб жо дида тӀас дир рагӀалде бахъанани, дица 30 къоялъ кӀал кквезе яги доб цӀакъго хӀажат букӀиналъ лъабго моцӀалъила батула кӀал кквезе Аллагьасе къотӀи гьабун букӀана жинца. Гьанже доб бегьулебищила цо соналда жаниб, нилъего ракӀалде щвара-щвараб мехалъ ккун, рес ккеда-ккеда ккун гъодин бахинабизе бегьулеби, яги гъоб рикӀкӀунеби цинги Рамазан моцӀалъ кӀал кколеб мехалъ гъобе жанибе унеби, нусго батӀаяб суал кьола чияс, кин бугониги жаниб иманалъул рахъги бугелъул, доб Аллагьасде кьураб къотӀи букӀинги бичӀчӀун бугелъул, доб тӀубачӀогун борчӀулареблъиги лъала досда, амма добаги жаниб цинги бигьалъаби ратизе лъугьуна. Ялъуни цо пуланав чияс вачӀун, дица Аллагьасе къотӀи гьабун букӀана гӀемераб мехалъ лъимер Аллагьасги кьечӀогун, Аллагьас дие вас насиб гьабуни аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар МухӀаммад лъезе бугила абун. Гьанже дов Аллагьас досие вас насиб гьабураб мехалъ бачӀун дос цинги кӀалъан гьадинаб къотӀи гьабун букӀанила. Гьанже цо кинацаго лъолеб жоги бугила МухӀаммад. Гъоб бегьулебищила МухӀаммад Расул лъезе, МухӀаммад ХӀабиб лъезе, МухӀаммад ГӀариф лъезе бегьулебищила, цоги цӀар бегьулебищила лъезе, гьагъадинанги гьабун. Щай? Сонисеб жиндирго Аллагьасда цебе букӀараб доб хӀелиги, Аллагьасда цебе жинцаго бахъараб цинги доб гьабураб къотӀиги инсанасда кӀочонеб букӀун. Гьагъадинаб гьебги дарс букӀуна нилъее, нилъеда лъазе ккола цо букӀинчӀеб бакӀалъа цо жо нилъерго ахӀвал-хӀал лъикӀлъараб мехалъ, Аллагьасе кьураб къотӀиго букӀанада дицайила чи тӀоцеве балагьизе ккола. ТӀоцебе гьеб жоялде хал гьабизе ккола чияс, цо пуланаб жоялъе рукӀунел рортанхъила, пуланаб бакӀалъа цо гӀарац тӀалаб гьабизе букӀуна, яги цо пуланаб бизнесалъул цо жо букӀуна рагӀалде бахъине, гӀемер доб нилъего къварагӀараб мехалъ нилъ хӀелун, гьарун, Аллагьасде гьарула нилъеца, валлагь, гьаб жо цояде ккараб, дица щибалги гьабила, гьабги гьабила, доб жо Аллагьасе кьураб къотӀи буго. Доб буго Аллагьас хӀал бихьизелъун кьолеб жоги. Гьадаб бакӀалда цинги доб хӀал бихьи нилъеца кколеб хӀалалда тӀубачӀони доб Аллагьасе кьураб къотӀи, цинги Аллагьас тӀаде биччалаха нилъеде, доб 10 кӀочараб биччала тӀаде. Гьебги лъазе ккола нилъеда. Гьединго цогиги нилъеда гьаб къисалда жаниса бичӀчӀине кколеб жо буго. Нилъ Аллагьас нилъее кьураб къисматалда, Аллагьас нилъее кьураб ахӀвал-хӀалалда разиявлъун рукӀине кколеблъи. Кинабниги жо гьаб дуниялда лъугьа-бахъунеб гьаб лъугьунареблъи Аллагьасдаги лъайчӀогун. Кинабниги жо Аллагьасул кверщаликь букӀинги, Аллагь лагъзада гурхӀулев вукӀинги. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Пулана цо гӀаданалъулгун ккана кӀалъай, аскӀове ячӀун, вала, жинда лъалила жиндир пикру, мекъаб пикру букӀинги, букӀаниги жанисеб рахъалъ толарогойингила жи. ГӀемерал санабаца бугила Аллагьасде гьарула, цо пуланаб жо жиндир тӀобайила, доб жиндир тӀобала рагӀалде бахъун гьечӀила жиндир. Жиндир гьанже ракӀалде бачӀун чӀун бугила, Аллагь вугизего вугода, вукӀарани къабуллъизе букӀана гуреб. Ялъунани Аллагьасе дун рихарайго, яги Аллагьасе дун йокьуларо, гьелъ батила, нусго батӀаб жо бугила жанисе рахъалда багъула. Гьединаб жоги букӀине рес буго, нилъеда цинги лъазе ккола ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъеда бугеб рахӀмуги цӀобги, Аллагьасе жиндирго лагъзал рокьулеблъиги, Аллагьас цинги нилъее кьолеб жоги кьола, нилъеда гурхӀун, нилъее маслахӀат сундулъ батананиги, гьеле гьеб кьола Аллагьу ТагӀалас нилъее. Жакъа нилъеда бихьула, нилъерго лъималазул мисал бачаниги, гьитӀинаб лъимадухъе нилъеца доб лъимер гӀодунин, чӀвадунин, долъухъе лъимадуе зарал бугеб жо нилъеца кьоларо. КигӀан доб гӀоданги кьоларо лъимадухъе. Щай доб? ГӀакълуги эбел-инсуда лъала доб жо долъухъе кьуни, дир лъимадуе долдаса зарал ккезе букӀин. Гьединго лъимал, гьанир чӀахӀияв чагӀи ругелъул гӀемер, гӀун лъимал рачӀунеб мехалъ, гӀолохъабазда цо гӀолил махӀ чӀвараб мехалъ, щивав чиясул рокъоб букӀунеб жо буго. Доб гӀолохъанав чиясда бичӀчӀунаро, дуса ккола жив вугин дов гӀакълу цӀикӀкӀарав. Инсудасаги гӀакълу цӀикӀкӀаравлъун вихьизе башвала досда, эбелалдасаги гӀакълу цӀикӀкӀаравлъун вихьизе башвала, кӀудияв вацасдасаги гӀакълу цӀикӀкӀаравлъун вихьизе башвала досда, цо пуланаб жо тӀадкъараб мехалъ, цо пуланаб жо гъосие гьабизе бокьараб гьабугейила инсуца гьукъараб мехалъ досда ккола, инсуда щибила лъалеб, гьаб жиндалъидайила жинде лъикӀаб жо лъалебила чӀола дов. Инсулги букӀуна, эбелалъулги букӀуна, гӀумруялъ бихьараб, гӀемераб жо букӀуна, дозда лъала доб лъимадул гӀакълу бащун гьечӀолъи, лъимадул гӀакълу добе гӀунтӀул гьечӀолъи, букӀаниги кигӀан доб лъимада риханиги эбел-инсуца доб биччаларо гьабизе. Щай, доб лъимаде божун толаро доб. Дозда лъала доде божун тани доб мекъса ккезе вукӀин. Гьагъадинанго букӀуна цинги Аллагьасул рахъалъан нилъееги, кигӀан нилъеда кканани, нилъеца абуларха цо для полного счастья цо жо камун бугила жинде. Гьедин ккезе рес буго чиясда, цо пуланаб жо букӀарани жинда сахаб жо нахъ гӀадин ине букӀанин. Гьеле гьеб буго доб байбихьуда абураб аяталда жаниб бугеб, гьедин нилъеда ккараб жо батизе рес буго, гьелда нахъа гӀемераб квешлъи бугеб, нилъги Аллагьас гьелдаса цӀунун ругеб. Цинги нилъеда гьединго лъазе ккола ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъеда бугеб рахӀму-цӀоб ракьалъ, гьаб нилъ тӀад хьвадулел ракьалъ къода жаниб чанго нуха ТӀадегӀанав Аллагьасде гьарула, нилъеца гьаб ракьалда тӀад гьабулеб мунагьал гӀасилъи Аллагьасе, гьеб бихьараб мехалъ, гьаб жаниве цӀазе виччай, изну кьей. Чанго нуха къода жаниб ракьалъ гьарула Аллагьасде. Аллагьу ТагӀалаясул доб ракьалъе жаваб букӀунила, гьеб дуцаго рижараб дур махлукъат букӀаран дуца гьедин абизе букӀинчӀила. Аллагьасул рахӀму буго нилъеда, доб Аллагьасдехун пикру, квешаб пикру хисизе бегьуларо инсанасул. Нилъеца балагьанани, хасго нилъер умматалда кигӀан Аллагь гурхӀун вугевали, цере-цере ккун рукӀарал умматазул нилъеца байбихьуда абуна мисалал щай Аллагьас рачунел. Нилъеда цо бугони бихьизеги, лъайзеги, дозухъан ккараб ккечӀогун букӀинеги, чанго хӀикмат букӀуна жаниб. Цере рукӀарал умматазул тарих цӀалараб мехалъ нилъеда бихьула, нилъер гӀадинан букӀинчӀо дозул. Дозул букӀана гьабураб мунагь, я нуцӀида загьирлъулан, нуцӀида хъван батулан дозул, я нодо бакьулъ загьирлъулан, я чанго батӀайз гӀадамазда лъалаан цоцаца гьабураб мунагь. Доб мунагь чуризе кканиги бигьа букӀинчӀо дозие. Жакъа нилъер умматалъе Аллагьасул рахъалъан бугеб кӀудияб рахӀмат буго, нилъер Аллагьасдехун пикру лъикӀлъизе. Цо чияс 40-гоги, 50-ги, 60-гоги сон Аллагьас гӀумруялъул кьураб мехалъ, цо нодо Аллагьас гӀодобги чӀвачӀогон, жинде бокьараб ихтилат-кепалда доб гӀумруги биччан, цо къоялъ кантӀида, валлагь, цебе арабщинаб жоялда ракӀги бухӀун, Аллагьасде хӀелун тавбу гьабураб мехалъ, Аллагьас нилъер доб цебе анщинаб жо чурула мунагь нилъер умматалъул. Аллагь гурхӀуна нилъеда. Нилъеде Аллагьу ТагӀалаяс абуларо гури, 60 соналъ дуца дие гӀасилъи гьабуна, 60 соналъ гьабе гьанже дие тавбуйила. Гуро, цо лахӀзаталъ ракӀ бухӀани доб цебе анщинаб жо, тӀокӀаб гьелдаги дун нахъвуссинарин. Гьабун тараб мунагьалда Аллагьас доб тавбу къабул гьабула чиясул. Гьединго нилъеда бихьула, диналъул вацал, нилъеца пикру гьабураб мехалъ, щивав чиясда лъала жиндаго живго кутакалда лъикӀ. Живго щивали лъала чиясда, цоги чиясда дов жиндаго лъалегӀанаб къадар лъаларо. ГӀадамалъ нилъер бугеб тӀабигӀат-гӀамал буго, нилъеца хӀалеб жо буго. ГӀадамалъ вахъараб мехалъ, дав ццин бахъунев вугони, ццин бахъунаревлъун хӀазе кӀола нилъеда. Цинги цо гӀибадат-тӀагӀат гьабулевлъун хӀазе кӀола нилъеда, хӀалимавлъун хӀазе кӀола нилъеда. Но хӀакъикъаталдаги жаниса рахъ дурго кинаб бугеб, мунго щивали, щивав инсанасда лъала. Гьеб буго чияс цо-цо мунагь букӀуна, мисалалъе босанани, дица гьабураб мунагь тӀубараб жамагӀаталда росдадаго лъала доб. Цо-цо мунагь букӀуна, дир гӀагараб-божарав гьуду-гьалмагълъиялда лъала дица гьабулеб доб мунагь. Огун цадахъ цинги доб мунагь гьабула вукӀиналъ. Цо-цо мунагь букӀуна, тӀул бикьарав вацасдацин лъалареб, ялъуни цо цӀакъго лъикӀав гьалмагъасда гурони лъалареб гъодинабги букӀуна мунагь. Цо-цо мунагь букӀуна щивав чиясул. Щивав чиясул мунагь букӀуна гӀадамасдаго лъалареб. Я тӀобикьарав вацасда доб лъаларо, я гьуду-гьалмагъасда лъаларо, я цогиялда лъаларо, киназдасаго бахчарабги букӀуна чиясул жинхъанго ккараб, Аллагьас инсан вижун вуго гъалатӀ кколевлъунги, цинги гьединаб букӀуна щивав чиясул гӀумруялда жанир раккараб мехалъ, гъоркьигун эхеде рачӀинаго гӀемер жо батула нилъеца цониги чиясда лъазе течӀеб. Жиги-жиги гьелдеги тӀаде. Гьале гьаб бакӀалъ гьечӀеха нилъ ракӀарун. Гьаб бакӀалда жаниб доб дир мунагь, цо заманал дица абураб, гӀадамаз дие лъазеги бокьун гьечӀеб, дица тавбуги гьабураб, доб мунагь гьаб бакӀалда жаниб Аллагьас къватӀибе загьир гьабизегӀан, дие гьаб бакӀалъ ракьулъе тӀерхьун ине бокьилеб чанги жо букӀуна чияс гӀумру жаниб лъугьараб. Добги Аллагьас бахчун буго нилъер. Нилъ жакъа кутакал чагӀилъун хьвадула, гӀибадат-гӀамал гьабулел чагӀилъунги хьвадула. Нилъер мунагьалги, нилъер гӀибадат-гӀамалги, тӀагӀатги щивав чиясда жиндаго лъала. Нилъер хьвади буго гӀадамалъ бугеб, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀму-цӀобалъул пардав буго нилъеда тӀад. Долъ бихьизе толечӀо нилъер жанисеб рахъ цоцазда. Жакъа цоцазда унго-унгоги Аллагьас цоцазул мунагьал загьир гьарун рукӀарани, цоцазда цоцазул мунагьал рихьулел рукӀарани, кӀиго чи цоцалъ кӀалъазецин кӀалъалароан. Гьебги буго Аллагьасул рахъалъан нилъерги кӀудияб рахӀмуги цӀобги. Гьединлъидал Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьасул хӀукмуялда разилъизеги, Аллагьас нилъее бикьун кьуралда тӀад рекъон чӀезеги, кинабниги гьаб ракьалда лъугьа-бахъунебщинаб жоги Аллагьасул къудрат-ирадаталдалъун, Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун букӀунеблъиги, цинги кинабниги жо Аллагьасе мутӀигӀаб букӀиналдаги ракӀчӀезеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Нилъеда ккоге, диналъул вацал, нилъ гӀемер эхе-эхеде кӀанцӀола чанги цо рухӀи бугеб жо ккараб мехалъ, нилъеда ккоге доб жо Аллагьасда бихьула гьечӀин. Доб Аллагьасдаги бихьула буго доб. Аллагьасул жеги цӀикӀкӀараб, нилъедаса гӀемерго цӀикӀкӀараб рахӀмуги буго. Дода жаниб батила цо хӀикмат, нилъеда инсанасда лъалареб. Гьединлъидал, гьединго Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьасе нилъеца гьабураб къотӀи, доб къотӀиялъе цинги ритӀухъал дов тӀубалеллъунги нилъ рукӀине. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас тӀоцеве нужеде цевеги вахъун кӀалъарав дие тавфикъ кьеги дица бицараб жоялда гӀамал гьабизе, хадуб гӀенеккарал нужееги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.